Assalamualaikum guys. Kita di sini tengok-tengok bandar dulu. Nah, ini di dalam kota. Kami sedang makan ini guys. Tengok menu dulu. Banyak tuh. Di atas ada. Guys. Nah, tengok guys. Nah, siapa itu? Kami tengah makan dulu guys. Hai, dia bersipi lagi guys. Mantap. Ya guys. Tengok. Apa dia tengok tuh? Ya guys, kita tunggu dulu guys, kita punya order baru makan guys. Nah, itu dia. Oke guys. Oke guys, kita sudah siap makan. Sekarang kita ada sudah kerja Bali. Tengok guys. Ya, kami sudah siap makan. Kita kerja lagi guys. Kita tombol dulu, buka pintu, baru dia dong dapat masuk. Tengok ini guys, ini tekan guys, baru boleh buka pintunya guys. Oke guys, kita jalan lagi guys, jalan. Oke, kita tengok dulu di luar. Tengok. Oke guys, macam jadi penjaga, macam jadi security pula nih. Jadi security pintu, jaga bank. Oke guys, kita tengok dulu apa yang dia tengok nih ya. Tengok apa ini bro? Oh bro, kau tengok apa itu? Aina bro, mantap lah bro. Apa juga yang kau jaga di pintu itu bro? Macam security pula sini bro. Hehehe, mantap lah. Bro, jangan lama-lama di sana bro. Dulu muka bro. Mantap lah. Oke bro, stay dulu bro. Di pintu. Nanti ada pencuri masuk. Tutup pintu baru masuk balik. Ya, ada satu kalau kamu masuk tutup pintu baru saya buka. Kalau tadi tidak boleh masuk sudah. Kunci sendiri. Udah guys. Oke. Mantap guys. Oke. Miring ka bro.
lurus bro. Lapit sa tidung to bro. Jangan lupa bro, subscribe, like, comment, share. Semoga kamu berhibur di video ini guys. Oke guys, kita masuk. Kita ambil review di dalam. Ini guys, bank nih, bank. Nah, ini tutup ya, ini apa yang mau buat kalian? Review di dalam. Mantap banget. Bro, ada kakak tuh lawan kakak. Bro, sini tengok, begitu bro. Mantap bro. Video dulu di sini. Jalan. Oke, kalau kamu mau item di dalam description ya. Oke, dulu jangan lagi. Apa yang dia cari nih bro? Cari apa itu bro? Oh ini ada bro, apa yang kau cari? Cari apa itu bro? Oh, ada itu bro, dia bawa tempat komputer di sana. Ada itu bro, kita mana nih bro? Bro. Jalan di mana lagi bro? Ada yang ke sana. Oke, sudah cas. Sampai di sini saja bro. Terima kasih. Jangan lupa klik subscribe.